Ya, oke ya teman-teman ya, kembali lagi di channel aku, channel Eko Junior tentunya. Oke, gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga teman-teman itu sehat selalu, lancar rezekinya ya. Amin ya teman-teman ya. Di video kali ini saya mendapatkan sebuah servisan lagi teman-teman ya, yaitu laptop, sebuah laptop HP. Untuk tipenya kita lihat. Nah, modelnya seperti ini ukuran 14 in. Nah, tipenya seperti ini, prosesornya di sini stikernya ada Core i3, ini kalau nggak salah Gen 6, dan untuk spesifikasinya itu tadi sempat sudah saya nyalakan, bisa nyala. Terus ini mau di-upgrade ke SSD 256. Untuk SSD-nya saya sudah siapkan juga. Nah, untuk tipenya sekarang kita cek di bagian bawah sini, barangkali ada tipenya. Nah, ini dia tipenya itu adalah mana ini teman-teman. Nah, ini model 14 strip BS708TU. Nah, coba akan saya dekatkan dulu biar teman-teman tuh kelihatan ya. Semoga kelihatan. Kelihatan nggak teman-teman? Coba saya nyalakan flash, nggak bisa ya. Kelihatan nggak? Aduh, nggak kelihatan ya. Duh, duh. Ya, nanti akan saya foto aja ya teman-teman ya. Itu nanti tadi sudah saya bacakan juga untuk tipenya ya. Nah, ini karena nggak kelihatan. Nah, di video kali ini saya mau mengupgrade ini laptop ini ya. Oke, langsung aja kita bongkar karena ini tadi sudah saya backup semua datanya. Jadi nanti harddisknya akan digantikan oleh SSD dan juga nantinya datanya juga akan di backup dulu yang ada di C, yang di download dokumen dan segala macamnya itu sudah saya backup semua. Jadi ini kita tinggal pindah ke harddisknya, ke upgrade ke SSD ya teman-teman. Oke. Nah, yang pertama kita buka dulu baterainya. Nah, ini baterainya hitam, warnanya hitam, tapi ini casingnya merah ya. Nggak tahu ini baterainya masih ori apa, maksudnya masih bawaan apa enggak. Seharusnya kalau warnanya merah sih ini merah ya, tapi nggak tahu juga karena di sini penguncinya juga warna hitam ya. Oke, nggak tahu saya. Oke, kita bongkar. Nah, ini bautnya panjang-panjang ya. Nah, ini baut yang di tengah ini kayaknya baut DVD. Kita lepas dulu. Oh ya, ternyata betul memang baut DVD. Kita lepas karena biar nggak nyangkut ya, seperti SIM tray itu kalau di HP. Kalau SIM tray-nya nggak dilepas, dia tidak bisa dibuka semuanya. Jadi ya kita harus lepas. Nah, untuk ukuran bautnya yang berbeda itu di bagian bawah sini. Kalau yang sini itu pendek, sedangkan yang lainnya itu panjang. Oke. Nah, jangan sampai salah teman-teman ya. Nanti bisa casingnya bisa tembus, bisanya seperti itu. Oke, kita perlu tahu dulu ini bukanya lewat bawah apa lewat atas ya. Jadi
kita ginikan dulu, kita cek, kita buka sedikit dulu dengan tools. Ini dia. Oh ya, ternyata ini pembukaannya dari belakang kayaknya ya. Nah, kita pastikan dulu. Oke ya. Oke, ada tamu, kita stop dulu ya teman-teman. Ya oke ya teman-teman ya. Tadi ada tamu dan ini sudah dapat terlepas untuk casing belakangnya. Nah ini sekarang lanjut ya. Nah ini sudah terlihat ya teman-teman ya. Di sini ada sebuah hard disk yang nanti kita ganti ke SSD. Dan ini ada sebuah RAM. Nah ini dua slot, ini bisa ditambah RAM ya berarti. Nah ini dua channel seperti itu. Oke teman-teman ya, langsung aja kita lepas untuk harddisknya dan kita ganti dengan SSD ya. Nah SSD-nya sudah saya sediakan juga, jadi untuk pengupgradean ke SSD otomatis nanti lebih kenceng ya kecepatannya. Dan nanti kita tinggal install ulang dan ya langsung bisa menikmati untuk kecepatan dari SSD-nya.
Nah, oke, lanjut lagi. Ini HP saya kok sering error ya untuk recordnya, kadang berhenti sendiri. Oke, kita kunci. Oke, aman ya. Kita sekarang tinggal install. Oke ya teman-teman, kita bersihkan juga. Ya, ini tinggal install ya. Oke, akan saya skip dulu. Saya akan ambil flash disk dulu ya teman-teman. Oke. Ya, oke ya teman-teman ya. Lanjut, ini sudah berhasil saya install. Dan untuk cara upgrade ke SSD-nya seperti itu tadi ya. Dari laptop itu. Coba kita ke sistem. Nah, ini dia. Ke sistem kita bisa lihat di sini untuk tipe modelnya ya. Nah, teman-teman bisa lihat, semoga kelihatan kalau yang ini. Nah, yang ini ya. HP laptop 14 BS0XX ya. Nah, itu untuk tipenya. Oke. Itu dia untuk pergantian dari SSD, upgrade ke SSD ya, harddisknya dari laptop HP ini. Oke. Mungkin video kali ini cukup segini dulu teman-teman. Jika ada pertanyaan silahkan kalian komentar. Jika kalian suka silahkan like dan komen. Jangan lupa subscribe biar saya lebih semangat lagi. Oke. Itu dulu untuk video kali ini. Untuk video kali ini ya teman-teman. Ya, sampai jumpa di video saya berikutnya ya. Mantap. Bye bye.